A Greek person came, na kejira dero negai, dige wira. Na ndakoroti ugugai ne kujuraga. Getigira muno, todo dekira goda wa 13 guoko. I think it was almost 13. Na siakomenyera mae na gukiruto gekonenda gitari. Leo kuigua ate na daga gutika kuhujene ngokua ri wangeka atia. Ndatigira hau. Ndatigira hau. Hey, man, no meterere. Leo kinya ndo ile microphone ki upakanisa nite ugiro hoshondati. Datiga. This man refused. I surrendered go shiakwa. He refused. I surrendered muthegi. He refused. Ginya muthenya ora ndiramwamurire ne ndamurire ulikata na nguo. Aregire nguo shiakwa. Sasa nitayoka wapi na nataka kuzirudisha church si zangu. Sikireo hau. Yori hikira wenda. Alikata. Na kiraga pio, akiraga muthegi, na kiraga everything. See how now shadage kirida damu amuradi dirute nacio ringi. But I didn't want them. I think kuraga gwake kwa guori. Kwa giterire ta Haroni. Tondu Haroni aragira gukua ne nguo. Miriam akihorwo nondu macabetie Musa marieri. Na Musa tikwaga nataga ne tere mwaganu ne hikite uru. Na magiciaririra makiaririra muno makiuga neuma na muiritu na mu South Africa. Kwaje muiritu su tuka gagana wa guku. Ndio kana wa muranga ngaka karogia. Ucio mari na Musa. Antani tawa guku. Na gituka Musa ni akite uru. Haria marageria Ngai agiuka. Ta imagine no ndo wa nguo. Ndahutiri Haroni. Atugatiri mutikarute nguo. Na mwashiruta mutigate. Chokeria bishofu na thayo. Ona riu iyo meambo tutaongea. Tututire turaikara na bishofu ni ndikimwire wega biu. Ati tiwira ndiratigaga ni gutiga ndiratiga biu ni kuhuruka ndirenda. Wene agadiraga maretwa maige. Mena my wife na pastor sakwa na bishofu. But myself, then you would kokoni kokwa kigitigira. Igage kiriatia. Na kuma haude mokuo de vitale we ogekatia. Ile tikotikana no horo. Akamundo Ngai yake hiuka. Riu ithenya ria kwari. Ngai ne angekionire undu ne ngeinire. Bogwa wa gwito kanitha wendagia mathanduku ringi agorirwo kou. Tethago bogwa wa ile kitu. Na yo garogamire na Judini murata wakwa muno garogamire na rio Jane na apostle John Paul are India ageso kina ugokomba gwikorokia mwire tono movea na ogokira na ginyo mutharafa wa thakaramendi riu ri ingiathikirwo no Mainanga James Maina arata kwa Bishop Wilson they would have cared they can but it was not time for my brothers or my seniors to do so to me.